23. decembar 2020. godine. Zašto je biljka Božićna zvezda postala simbol zimskih praznika? Postoje bar dve legende o biljci Božićna zvezda. Prva, Meksiko. Devojčica Marija i njen mlađi brat Pablo bili su mnogo siromašni i nisu mogli da kupe poklon malom Isusu. Zato su na Badnji dan brali poljske biljke. Kada su buket stavili pored Isusa, listovi su se pretvorili u crvene cvetove. 2. Asteci. Boginja je imala nesrećnu ljubav, pa joj je srce puklo od tuge. Iz kapi njene krvi je izrasla biljka crvenih cvetova. O Božićnoj zvezdi. Ona je simbol zvezde koja je pokazala put i pomogla da 3 kralja nađu Isusa. Ova biljka dobija crvene cvetove zimi. Dolazi iz Meksika i nekih delova Afrike. Vocabulary. Biljka, a plant. Postojati, to exist. Zvezda, a star. Postati, to become. Praznik, a holiday. Devojčica, a girl. Mlađi, younger. Siromašan, poor. Kupiti, to buy. Poklon, a present. Badnji dan, Christmas day. Brati, to pick. Poljski, from a field. List, a leaf. Cvet, a flower. Boginja, goddess. Nesrećan, unhappy. Ljubav, love. Srce, heart. Tuga, grief. Kap, a drop. Krv, blood. Pokazati, to show. Put, roadway. Kralj, king. Dobijati, to get. Dolaziti, to come, arrive.